Puon sa banwaan nagulog-ulog sa iya sinagsabi, iligtas niya ang iba, iligtas man niya ang sa iyang sadiri, kung siya ang Mesiyas nin Diyos ang pinili. Ang mga soldados nagrani sa pagulog-ulog man sa iya. Dinulutan siya ning suka asin sinabihan, kung ika ang hade kan mga Hudiyo, iligtas mo ang sa imong sadiri. Duman sa itaas kan krus nagsurat, ini ang hade kan mga Hudiyo. Mga tugang ang Ebanghelyo kang kagurangnan. Pagkatapos na pasalo ni Jesus ang krus, duman man sa siya ipinako kan mga soldados. Nagpuo na magdiklom ang palibot. Ang mga tao nagturumbok pansaindang mga daghan. Pagal na si Jesus, alagad, nahimo niya pang magtaram sa pagpatawad sa mga nagpasakit at sinagpako sa iya. Aramtang si Kristo ipinako sa krus, tanganing ang taong magagadanon, magkaigwakan buhay na daing kasagkuran. Tanganing siring na ang gabos na tao na ulaktan kan kasala ni Adan, kita man gabos kailigtas huli kay Kristo. Siya ang bagong Adan na nagbago kan tinakban. Ang enot na mga nabuhay sa gadang. Huli sa iya, ang tawong nagkasala, nagkaigwa kan kapatawaran. Naging sarong bagong linala. Ama niya mo, nayaon Kanawigan, at yung mensahe kan mga agi-agi ni Jesus sa pagpasaliya kan krus, pagdiring sa Kalbaryo. Ang pag-estasyon sa rungawin ng pagtubod, dinulita kita minatubod sa mga biyaya na nagbubulot sa krus ng kaligtasan. Sa mga dahil nagtutubod ang krus pagtiyos, kasakitan at kinagadanan. Alagad sa mga taong may hararong na pagtubod, ang krus kaligtasan. Ang krus iyo ang mahimbong na pagkugos ninyo sulit ang pagkamot niya sa to. Kugos na nakakaumay, kugos na nakakaligtas. Ang krus sarong kontradiksyon, krus ng kagadanan, alagad ng taong buhay, krus ng nag-al na simbalinig. Ang pag-estasyon sarong gawin nin pagsakripisyo, susog sa espiritu ni Quaresma. Nagunsayan ang itong mga karadit na krus ning pagtiyos sa kasakitan, idinudusay sa krus sa Kalbaryo. Ini pagsakripisyo gawin ning pagsulod. Puon sa banwaan nagulog-ulog sa iya sinagsabi, iligtas niya ang iba, iligtas man niya ang sa iyang sadiri, kung siya ang Mesiyas ni Diyos ang pinili. Ang mga soldados nagrani sa pagulog-ulog man sa iya. Dinulutan siya ni suka asin sinabihan, kung ika ang hade kan mga Hudiyo, iligtas mo ang sa imong sadiri. Duman sa itaas kan krus na nagsurat, ini ang hade kan mga Hudiyo. Mga tugang ang Ebanghelyo kang kagurangnan. Pagkatapos na pasalo ni Jesus ang krus, duman man sa siya ipinako kan mga soldados. Nagpuo na magdiklom ang palibot. Ang mga tao nagturumbok pansaindang mga daghan. Pagal na si Jesus, alagad, nahimo niya pang magtaram sa pagpatawad sa mga nagpasakit at sinagpako sa iya. Aramtang si Kristo ipinako sa krus, tanganing ang taong magagadanon, magkaigwakan buhay na daing kasagkuran. Tanganing siring na ang gabos na tao na ulaktan kang kasala ni Adan, kita man gabos kailigtas huli kay Kristo. Siya ang bagong Adan na nagbago kang tinakban. Ang enot na mga nabuhay sa gadang. Huli sa iya, ang tawong nagkasala, nagkaigwa kang kapatawaran. Naging sarong bagong linala. Ama niya mo, nayaon Istasyon
Linangan ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Sinakamba at itinuumaw nila kaburangay. Pagbasa halay sa Ebanghelyo ni San Lucas. Dakol na tao ang nagsunod sa iya, aking dakol na babae ang nagtangis at sinanambitan huli sa iya. Si Jesus nagsalinghoy at sinagsabi sa ila, mga babae sa Jerusalem, say ako nindo pagtangisan. Pagtangisan nindo ang tendo man sa Puon sa banwaan nagulog-ulog sa iya sinagsabi, iligtas niya ang iba. Posisyon! Oh! Sino ba kayo ba? Bakit ba sa tao din eh?